Ama benim istediğim oyunu alacaksın. Yok canım. Durun ben. O 2 kişilik oynanmıyor ki ya. Sıra bekliyoruz onda. Çılgın yeniçeriyi niye alıyoruz ki? Daha birincisini bitirmedik. Ya birincisi çok zordu. Bu daha kolaymış diye duydum. Kolaymış diye duydum. Hoppala. Ne oluyor ya? Bu ses ne? Midemden geliyor olabilir. Midende karbüratör mü var Necati abi? Aa, durduk. Of ya. Bari oyunu alsın. Ya dur Necati. Araba bozuldu. Sen hala oyun diyorsun. Ne oluyor ya? Bir uyutmadınız arkadaş. Ulustan şu. Senin ne işin var arabada? Geceleri dışarısı ne kadar soğuk oluyor haberin var mı? Ya hadi inin. Arabaya ne olmuş ona bakalım. Sonra da arabana hastalanmış Remzi. Baksana öksürüyor. Saçmalama Necati. Arabalar hastalanmaz. Gıcık yaptı. Gıcık. Ben de hiç anlamam ki arabalardan. Bence doktora götürelim muayene etsin. Evet haklısın. Yürüyün hadi. Trafik muayenesine gidiyoruz. Araba bozuk değil mi? Baba nasıl götüreceğiz? Kaldırıp götüreceğiz. Tutun şunun ucundan bakayım. Şimdi. 34 TBL 9001. Buradayız. Bu mu hastamız? Nesi varmış? Midesi abi. Ayrılmış. Bir de tansiyonu düşmüş. Ne biçim soru? Nereden bilelim nesi varmış? Doktor amcası kurtar Bıcır'ı lütfen. Bıcır. Bıcırık bırak bizi. Hayır. Buna hazır değilim. Kalk ayağa Necati saçmalama. Neyse. Önce bir muayene edelim. Sırtını dinleyelim bakalım. Radyoyu aç. Dinler misin? Gelmiş şu sırtıma baktırsam mı? Ne var? Sanırım Remzi Bey aracınızı muayene ettim. Fakat ilginçtir arabada hiçbir sorun bulamadım. Bilmiyor o zaman. Canı istemiyor herhalde. Yanisi yok. Gidin başka bir araba alın. peki doktor bey. Benim tam şuramda bir kedi çıkıyor geceleri. Ne yapmalıyım? Deyin gider. Vay be. Tıp çok ilerlemiş. Ne yap? Niye tepesinde? Ne yapacaksın şimdi arabasız Remzi? Minibüsün, dolmuşun tepesinde gideceğiz artık. Niye tepesinde gidiyorsun Remzi? Ne gitsene. Ya bu lafın gelişi Necati. Hani çok kalabalık oluyor ya o yüzden. Her gün bana bir ben sırtımda taşırım seni. Ya öyle şey mi olur ya? Olur olur ne olacak? O neydi be? Araba ağlıyor baba. Hadi kapatma lütfen. Karanlıktan korkarım ben.
Sağ ol Remzi kardeş. Ne oldu? Sen niye bozuldun bugün? Yoksa bize mi bozuldun? Yanlış bir şey mi yaptık? Hayrattın sen de. Sonuçta kendi frenlemeyi bileceksin değil mi? Öyle hemen gaza gelme yani. Bazen geri vites yapmalı. Tamam mı? Arabayla ilgili esprileriniz bitti mi? Sana bu ehliyeti kim verdi? Hadi. Evet, oğlum. Bak, seni sevmedim Remzi. Ben de sevmiyorum bu. Senin çalışman lazım biliyorsun değil mi? Yoksa arabasız kalırız. Çalışamam. Remzi. Çok mutsuzum çünkü. Ama çalışmak zorundasın. Sen bizim arabamızsın. Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Anlıyor musun? Çekilin önümden be. Araba! Dur gitme. Hayır. Arabamız küstü bize galiba. Araba buradan geçmiş olmalı. Motorcak. Nasıl Remzi? İyi mi böyle? Anlaştık mı günde bir gofrete? Bilemedim ya. Bir gofret uygun ama benim arabadaki konfor burada yok. Mesela bardak tutacağı yok. Ver ben tutarım. Hı? Ayran mı bu? Bir yudum alayım. Helal et. Buradaki konfor burada yok. Mesela bardak tut. Çabuk Tanju. Pati çekeyim mi ha? Pati çekeyim mi? Remzi. Araba burada. Arada ağlarım burada. Söyleyin bana nasıl buldunuz nasıl? Motor yağını sonra geri yerledik. Benim yağım değil ki. Geri yelleme nedir ki? Demiştim sana Necati. Zahmet oldu anlaman. Neyse. Bak araba. Benim sana binmeye ihtiyacım var. Arabasız hayat çok zor. Benim için de hayat çok zor şu anda. Lütfen gider misiniz artık? Neyse. Yürü Necati. Yürü. Yapış. Yapacak bir şey yok. Gidelim artık. Hey! Benim için bir şey yaparsanız tekrar çalışabilirim. Durun baba durun. Nasıl bir şey yapacağız peki? Şu hurdalığın içindeki pembe arabayı görüyor musunuz? Arkadaşım o benim. Onu kaçırıp bu hurdalığa hapsettiler. Eğer onu oradan çıkartabilirseniz tekrar çalışırım. Söz veriyorum. Ya çıkartırız ya. Ondan kolay ne var? Kim işletiyor ki burayı? Akbaba ve adamları. Baba Kürşat ve adamları. Eyvah! Onu demeyeydin iyiydi be. Güç. Ya güç. Kolay gelsin. Söyle. Önce şarkı söyle Remzi. Gittim havuz başına. Bir kız çıktı. Ne diyorsun be adam? Ne istiyorsun onu söyle. Tamam. Biz şu pembe arabayı almak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Ha, gökten çiğ köfte yağması lazım. Nasıl? Ya da tüm keçilerin bir anda kanatlanıp uçması lazım. Kısaca asla alamazsınız demek istiyor baba. Baksana hava kapalı. Neden imkansız? Ya hadi yürüyün gidin. 5 kuruşunuz olmadan gelin. Bir birsiniz ediyorsunuz. Sizinle uğraşamam hadi. Naş. Ertan şu çöpleri atsana. Hangi çöpleri? Bensiz çöplükte takılıyorsunuz. Alacağınız olsun. Hiçbir şey olmadı. Vermiyorlar arabayı. Girmenin bir yolunu biliyorum. Ay ay ay. Arkadaşım yolda ne yapıyorsun? Çekil. Anam. Oy. Oo. Bacağım kırıldı galiba. Yardım eden yok mu şu garibana? Ha? Dur bakayım bir. Burası mı? Ya bu koltuğun anahtarı incinmiştir bu. Koş. Aa,
kaldı. Bekle Hayati amca, geleceğim birazdan. Ya sen kaçırılıp buraya hapsedilmedin mi? Arabalara bakmak için bir tabii ki de. Sizin bu arabanız bana söz verdiği halde başka bir arkadaşıyla sinemaya gitti. Ben de ona küstüm ve burada çalışmaya başladım. Ne? Bu yüzden mi? Bu yüzden mi küstün bana? Herhalde verdiği halde başka bir arkadaşıyla sinemaya herhalde. Beni ekip başka bir arkadaşınla gitti. Ne yapmamı bekliyordun? Ey Allah'ım ya. Bu arkadaşım kimdi biliyor musun? Teyzemin oğlu Berkut'tu. Son dakikada geldi. Ben de onu görmek zorunda kaldım. Sana da haber veremedim. Mecbur kaldım işte. Şimdi anladın mı arkadaşım? Ben seni hiç üzer miyim? Sen ortalıktan gittiğinden beri çok mutsuzdum. Affedersin ama elektrik arızası yüzünden biz yolda kaldık. Olmaz ki canım. Boşu boşuna sinirlenip küstüm sana. Çok özür dilerim arkadaşım. Ne olur affet beni. Hey işte oradalar. Kamyonu çalan hırsızlar bunlar. Mekana. Şimdi yedim sizi. Çabuk kaçın buradan, geliyorlar. Baba çabuk şu varilleri devirin. Hadi Çalışkan arkadaşım benim. Hoşça kal. Kaçmayın. Uçma. Durun. Uçma. Durun. Anam. Bu ne? Durdurun beni. Kayıyorum. Tut beni goril. Duramıyorum. Bak. O zaman hadi süper havalı poz verelim.